To pini abang ke nangli ning kamatha alam than tha to, nangli ning kamatha alam pen nangli lam thanver titi, lasi nangli ning kamatha pen alam nangli than tha to. Ning kamatha mane pini ke ning kamatha alam ta ning duk alam, ning oi. Athe neli punu, keso puta an anarji ding pen le keso pu kali. Neli chetong tovar. Nala punu dam-i, hospital dam-i ko, kengso BJP ami. Pu pen puthot arni ke thi-etlo pu khobor abang longlo. Hospital damlo, alangli biji hongne lapuson che-en damlo bon amat serious akeso pu khobor longloklo. Apotlo. Ning duk-i abang ke. Tangte alangli laso kedam ahut alangli akeng pen tong kedam ma mate? Akeng pen hedam, inutvet. Inutvet. Tangte labangso biji kechipi dam konat hospital lo? Dak la nelitum Malasi hospital along he biji pidamlo. Dak kedamlo. Tame dak pen kedam ho ke akeng pensi kedam. Akeng pen hedam, neli chetongdun ke. Anke alangli akeng pensi kedam, hadak biji pidamlo. Puthot arni pen ke alangliphan birta kelong abang ke thi-etlo. Pu pen ke memen ning runhuplo. Athe kopi apotsi ning runhup pulote Sorsa Bora ke nelitum chelang hoihoi. Diphu ta nelitum juidamsi, Taralangso Sertalin aningkan festival hadak ta nelitum juidun Sorsa Bora pen. Juidunsi along along nelitum langdam, nelitum video che-en seroi, alang pen atum video en raprap, neli kaita alangliphan ta video enponver dik tik apot. Lang ta alangli reng-et ko, alangli pen nelitum kejui rap, lahai video non lang-ik tha. Lahai Karbi aron abostu he. Non bang chethan-ik ala. Kene ashram aso. Aron bonai pon ta bre. Lasi aron bonai ta bre nangji la. So bostu jini ki aron itum Oh, dada. Ante labangso aman apeng ke, la mani nelitum mai. Ibu hini tema. Ilong tong thap rui ma abang pu tong kanglepo. Arjuno Rongpi so. Arjuno ko la. Bongni lo non ba. Oh, ti bongni lo. Phan nang hodai rumi ma, mante anu kaprek aphan anu de, si, si, si. Oh, laso abang si nangkarjulo. Oh, labang si nang terang so nangkarjulo. Oh. Penugat ma ba amane abang pu. Nang isi nang ning hang do. Dak ko dak nang. Thalang ti. Thalang ti ko. Arjuno. Hala, hala, anu thong nong mati ko. Yo, la hini ho nelitum wa. La, tong tong thap rui ma. Abang pu dong pi ma. Vir kepadamlo, labangso vir kedam, keklem ong, keklem ong, kedam ong, kedam ong lo. Amat klem un-elo, dam un-elo, itum vir kekak longle reklo, apot itum la chele thepai klorup nang pu ma, ajir eso atum ke klorup, athepai klo. To, arjulonglo sabo. Juibom lang nelitum non. Tar kani asong thalo, nehin pen ta. Lalo, itum, kethek kethek atum, riso ejang atum pulo, chengpon nangji arong, aje dun nangji pulo. President ta vangji pulo, netum kadokave kethek kethek asi kan ta chevanlo. Seta rong ketong ta pina ning cheparonglo, chengparmang na ning cheparonglo. Ko pini ke rong ketong chengparmang pulo, pina ke president vangpo pu ta ning cheparonglo. Anke adap Kalo baji sirkep pen kachihingdun, cheng kethipdun. President vangvelo pu anke ning ke-oilo. Anke ha eri ta kesolo. An nangkangchirlo, amai netum ke kem chevangrulo. Alangli reng-et un ahut kopipi akam si alangli klemkanglo, ladak Duarbagori aphan alangli. Labangso aputhak nangli ahin pen than pachini ma nangli ke, nangli punulo pulo. Tangte alangli reng-et un ahut kopipi akam si alangli klemlo rat atum aphan ba jutang jubat amo pu sitame alangli ke klemkang do ma? Alangli keklemkang akam ke lakha un-elo. Ladak netum Duarbagori angbong ke mame sok aroi kekan puta nangkerongre abang majok ta avelo. Piso kehang. Dak la Rongbe Rongthak an tho ke netum Terang, Bekrobe Terang apuriyar aphan ke achitim ke lasi piso ta hang pidamdetlo. Alun punon, atum amo pen punon, achihudu chipusi pen punon, Hindu along punon, Christian along punon, Bhokto along punon, alangli si dun thailo. Lasi alang ke la-an nangchipiduk abang. Lapen dak neliphan amat ta alang si piso nanghang pidamlo, nong kedamtang. Alang si ne piso nangpalong pidam abanglo. Ante lason son amonit, non ason si theklongledet abang ke. Mane ning duk abang thepik khangjanglo. Anparta, dak la malasi amondoli isi ajup buli ahut Bishop nangphan kangthum karni arong acheng nangthipdun ta alanglo. Lasi lason athak do-o lakha un-e Duarbagori ke festival aningkanvang ta alang dunsi cheng thipdun, kaita dunver abanglo. Si alang dak pirthe pen kedamjui abang ke, kelos abang thepik khangjang. Lasi lason athak alanglun, alanglam, alanglong pen kelongdun abangphu bang ko-an tongdun ne labang chininedetlo. Ta longdun abang avepin pulote keloslo. Humdun tong ikthe, phang tong ikthe ako. Pen amatsi alang pu amatsi damjui. Pudangte non kedo pronglang atum an ke neli son thakthak lahai lun barim lam barim ke keklem kedam abang ke avelo. Lasi alangli, alang labangso pirthe pen ne ko kangbup ke ning dukpik alam hi pini neli kedok kave Karbi Solangdo arat aphan chepaklanglo.